And yes, so since COVID-19 enter inside obodo Naija for February 27, 2020, the virus don continue to dey spread, dey jump from one person to another inside the droplet wey dey from infected person through nose or mouth when dem dey yarn, when dem dey shout, cry, or when dem dey sing. And as the infection dey spread, some people don die, and while some others dem dey spared. And meanwhile, students inside primary and secondary schools inside Oyo State on Monday dem resume after 2 months say dem stay for house. And if you fit remember, say Governor Seyi Makinde of Oyo State, he don for May 21 order the close of all schools inside the state sake of the coronavirus wey dey do badness for the world. Makinde still order the schools to reopen and direct say primary 6 pupils, JS3 and SS3 students, dem go resume academic activities today. And to join us discuss this matter na Mary Chinwuba, wey be proprietress for inside Abuja. Mrs. Mary, we dey greet you this ogbonge day. Good afternoon, my sister Destiny. How you dey? We full ground. Thank you say you join us in this ogbonge evening. So wetin you think say be the latest for school resumption matter inside obodo Naija? My sister, the thing dey very confusing. You know, as the presidential task force make us resume, you know say some people, they no even wait to hear government official statement. They come open. And some of those schools wey open, like for Lagos, I hear say they don close down some schools. Okay. So the thing dey confusing. One kind, we dey wait make government give us the exact classes wey dem say make dem go back to school, when they go resume, when some of them wey get common entrance WAEC, already WAEC, they don give them dates. But what of the ones wey dey write junior WAEC and the common entrance? So we really need clearance about this thing. Some people, in fact, last week, this Monday, so many schools call me. You dey resume, we don resume. So the thing dey confusing one kind. You understand? Okay, so we dey wait make government give us official statement, states. Okay. Make e state tell us wetin we go do. Okay. So no official date don come out yet when schools go open and when people wey dey write exam go open. Na only WAEC, students wey dey write WAEC, wey government don say their exam na between August 4th to September 5th. Okay. But all others, no date yet. As at today, no date don come out wey schools go resume. Okay. Thank you so much, Madam Mary, all the way from Abuja, for this information wey you sama give us this ogbonge day and make you get better evening. Thank you so much. Thank you very much.